Hay lugares que parecen tener alma. Sitios donde la naturaleza no solo respira, sino que susurra historias antiguas. En el norte de Navarra, escondida entre montañas y ríos, existe uno de esos lugares, la selva de Irati. Es el segundo hayedo abetal más grande de Europa, un mar de árboles que cubre más de 17.000 hectáreas. Pero más allá de su belleza, lo que hace especial a Irati es la sensación de que el bosque está vivo. Dicen que aquí el tiempo se detiene, y que si te quedas en silencio, el bosque te observa. A primera hora de la mañana, Irati se cubre con un velo blanco. La niebla se enreda entre los troncos y la luz del sol apenas consigue filtrarse. Los lugareños dicen que en esos momentos el bosque cambia de forma, que los caminos se mueven, que los árboles giran y que nada está donde estaba el día anterior. Es entonces cuando muchos creen que la selva de Irati camina, no porque los árboles se muevan realmente, sino porque el bosque tiene su propio ritmo, un latido que solo quienes lo escuchan de verdad pueden sentir. Desde hace siglos, el bosque ha sido parte de las leyendas vascas. Los antiguos habitantes creían en seres llamados Basajaunak, los guardianes del bosque. Eran gigantes peludos que cuidaban los árboles y enseñaron a los humanos a cultivar y construir. Pero si alguien dañaba el bosque, el Basajaun lo castigaba. Se decía que de noche podía escucharse su respiración entre los árboles. Un sonido profundo, grave, imposible de olvidar. Muchos excursionistas aseguran que Irati confunde los sentidos, que lo que ves un día cambia al siguiente. Algunos cuentan que los senderos se alargan o acortan, que los troncos parecen moverse levemente del lugar. La ciencia lo explica por la niebla, la humedad y la orientación cambiante del sol entre las montañas. Pero los más románticos prefieren creer que el bosque simplemente se desplaza, que Irati camina lentamente, como si respirara. Cuando el viento atraviesa las ramas, el bosque canta, un murmullo grave, profundo, que se mezcla con el agua de los ríos. Algunos grabadores de sonido natural aseguran que cada parte del bosque tiene su propia melodía. Las hayas más viejas suenan más graves, las jóvenes más agudas. Y cuando llueve, todo se transforma en una sinfonía natural, imposible de imitar. Quizá por eso los antiguos decían que Irati tenía voz. En los pueblos cercanos, como Ochagavía o Orbaiceta, las historias del bosque se cuentan como si fueran recuerdos, no mitos. Los pastores aseguran haber visto luces moverse entre los árboles al anochecer. Otros dicen haber sentido pasos detrás, aunque no hubiera nadie. Y todos coinciden en algo. En Irati nunca estás solo. Dicen que el bosque cuida a quien lo respeta, pero también puede hacerte perder el camino si entras con malas intenciones. Cada estación transforma a Irati por completo. En primavera, el verde es tan intenso que parece brillar. En otoño, el bosque se tiñe de oro y cobre y cruje bajo los pasos. En invierno, la nieve apaga los sonidos y todo se vuelve silencio. Es como si el bosque tuviera distintas almas, una por cada ciclo, y cada una cuenta una historia diferente. Perderse en Irati no es un peligro, es un privilegio, porque solo cuando te desconectas del ruido puedes escuchar lo que el bosque tiene que decirte. Muchos viajeros aseguran haber sentido paz profunda aquí, como si el bosque los abrazara. Quizá, en un mundo que avanza tan rápido, Irati se mueve lento, para recordarnos que también nosotros necesitamos detenernos a respirar. Los científicos que estudian el bosque aseguran que Irati tiene una energía única. La humedad, la luz y el sonido crean un efecto hipnótico en el cerebro humano. Pero incluso ellos admiten que hay algo más difícil de medir: la sensación. Porque la ciencia puede explicar la niebla, pero no puede explicar por qué muchos sienten que el bosque los mira. A veces la frontera entre realidad y leyenda es tan delgada como una hoja de haya. Cuando cae la tarde, la selva de Irati se cubre de silencio. El sol se apaga entre los troncos y el bosque parece moverse de nuevo. Quizá los árboles no caminen, pero hay algo que sí lo hace: la historia. Porque cada paso que das, cada mirada, cada suspiro, se queda aquí, entre raíces y hojas, formando parte del alma de Irati. Y así, el bosque sigue caminando, con nosotros dentro de él.